Warga yang bermukim di kawasan Pasar Batuah di Jalan Manggis, Banjarmasin Timur, terus menyampaikan keluhan mereka terkait keinginan pemerintah Kota Banjarmasin merevitalisasi pasar. Muslianor, Ketua RT 12 Kampung Batuah, meminta agar keinginan pemerintah kota merevitalisasi pasar nang di dalamnya terdapat hunian warga nang telah bermukim puluhan tahun ini dibatalkan. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Warga nang bermukim di kawasan Pasar Batuah di Jalan Manggis, Banjarmasin Timur terus menyampaikan keluhan mereka terkait dengan keinginan pemerintah Kota Banjarmasin merevitalisasi pasar tersebut. Keluhan nang mereka sampaikan nantinya kada hanya didengar oleh pemerintah kota, namun didengar pula oleh wakil rakyat di DPRD Banjarmasin, khususnya daerah pemilihan Banjarmasin Timur. Demikian dipadahkan Ketua RT 12 Kampung Batuah Muslianur lawan Prima TV jelang tengah hari Rabu, 26 Januari 2022. Muslianur meminta agar keinginan pemerintah kota untuk merevitalisasi pasar nang di dalamnya terdapat hunian warga nang telah bermukim puluhan tahun ini dibatalkan. Muslianur berharap anggota DPRD daerah pemilihan Banjarmasin Timur untuk bersama-sama dengan warga Kampung Batuah memperjuangkan aspirasi dari ancaman penggusuran oleh pemerintah kota. Muslianur menyatakan, warga sudah berulang kali menyampaikan penolakan revitalisasi ini, sehingga diharapkan melalui wakil rakyat daerah pemilihan Banjarmasin Timur, aspirasi warga bisa didengar oleh pemerintah. Kalau bisa memihaklah ke kita, karena mereka wakil rakyat kan. Nah, kami rakyat memohon kepada beliau, khususnya Dapil Banjarmasin Timur, jadi agar kiranya supaya menyampaikan aspirasi kami. Pernah datang lah, Pak? Waktu ada di sini ini ada rencana handak gusur, ada melihat mengunjungi warga dulu. Selama rencana ada revitalisasi, belum ada pernah yang datang. Cuman ada satu aja yang mau datang. Pak Tugiatno aja yang mau datang. Yang lainnya belum pernah. Jadi kami mohon kepada yang lainnya, kawan-kawan yang DPRD kota yang lainnya, tolong kunjungi warga kami, lihatlah yang sebenarnya kampung kami ini, ya, supaya jadi bahan beliau di ini. Ya. Muslianur meminta pejabat di daerah untuk datang melihat langsung kondisi warga nang wahini resah akibat adanya keinginan pemerintah kota untuk merehabilitasi Pasar Batuah ini.